А ўсё пачыналася ў верасні 1973 года, калі група энтузіястаў, сярод якіх і Уладзімір Будзюк, стварылі ў Брэсцкім інжынерна-будаўнічым інстытуце секцыю горнага турызму і альпінізму. Рамантыка паходаў вабіла студэнтаў. Ужо ў 74 годзе адбыўся першы паход у Закарпацце. Уладзімір Дмітрыевіч гаворыць, і тады, і сёння галоўнае для яго застаецца нязменным. Наш вид спорта, горный туризм, альпинизм, просто туризм, он сопряжен с определенными трудностями, с тем, чтобы человек имел волю, характер, достигал поставленной цели и в трудные минуты не дрейфил и понимал, что он не один, а он с друзьями, с товарищами. Вот эти черты были для меня важны, и я хотел их привить ребятам. Верш Уладзіміра Высоцкага знакавы і для Анатоля Дышко. На фота яго сакаманднікі, выпускнікі клуба 1985-го. Нават заканчэнне інстытута юнакі і дзяўчаты адзначылі ў паходзе на гору Паміра-Алай. Для меня это школа жизни. Занятие в клубе дало очень много. Потом это все пригодилось в жизни. Весь этот жизненный, весь этот опыт, который был приобретен там, сегодня помогает в трудных условиях быта, работы. Ёсць у паходах і свае рамантычныя гісторыі. Сяргей і Алёна Сірашы пазнаёміліся ў клубе. На дваіх любоў да гор. Пара пабывала ўжо на Эльбрусе і Казбеку. І пераемнасць пакаленняў. У цытадэль прывялі сваіх дзяцей. Марыць пайсці ў сумесны паход. Наша дочка старшая познакомилась с будущим мужем в горах на Кавказе. И вот они создали семью. Ну и дальше средняя дочь Татьяна, двое сыновей, один из которых младший студент, и он будет в этом году посвящаться, то бишь завтра, приходить в семью туристов. Горы – это такая школа жизни, где человек виден. Благодаря этому походу на Памир-Алай мы и познакомились. Что интересно, что все ожидания, оправдания за все это время, которое я там испытала и увидела, его в деле не подвел. Тытул майстар спорту па альпінізму і ў Міхаіла Макеенкі. У яго тры пакораных семятысячніка. Зараз Міхаіл у складзе рэспубліканскай каманды па падрыхтоўцы экспедыцыі на Эльбрус. У гарах ён таксама пазнаёміўся з будучай жонкай. Было в 2010 году, ГТК «Цитадель» ходила в поход на Кавказ второй категории. Я с минчанами ходил в поход третьей категории. И под Эльбрусом мы уже более плотно познакомились и, грубо говоря, домой приехали фактически уже парой. С супругой хожу что-то легкое, хотя в этом году супруга взошла на пик Ленина. Иногда вместе, иногда по отдельности. Цитадель жыве и активно развивается. У клубе шмат пачаткоўцаў. Первый свой поход я сходил, кстати, с ним же. Вот, с этим моим другом, он был мой руководитель, Женя Неборский. Вот, он сводил меня в Карпаты, нашу команду. Вот, и было очень здорово, круто, очень много катались на лыжах, было очень снежно. Удзельнікі клуба усміхаюцца, дакладную колькасць заваяваных вяршынь падлічыць складана. Летапіс цытадэлі плануюць падрыхтаваць ужо да паўвекавога юбілею і ўпэўнены, за 5 гадоў ён значна папоўніцца новымі маршрутамі. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».